Junta, building better Africa. Ine ndi Govard Samuel Lazaro komanso Sizitu Kadewere ndi amene ndithu ali kuthamanga ndi kujambula video imeneyi monga mwa nthawi zonse, komanso tenda ndi nzathu amene ndi Fidelity Jordan kapena kuti khuma mzibambo wa chimidzi. Ndeti kufuna tikufotokozereni kuti kumene tikupezekako ndi kuti takuonetsani ndithu nkhope imeneyi ya khuma Nyamata wa chimidzi amakhala ku boma lolino la Domwe ndi mmodzinso mwa anthu amene amatengera nawo gawo kuyenda kwa mapulogalamu pa wireless. Kuno ndi kuboma lengono la Domwe muchatafotokozeramu koma noti li ku lokalidade ya Binga. Kuti tibwere kuno ku lokalidade ya Binga tamvetsedwa nkhani yochititsa chidwi kuti nyumba zingapo zafika potenthedwa. Pambuyo poti nyumba zafika potenthedwa tikuvanso kuti munthu mmodzi wafika poluza moyo. Tikufufuza kuti nkhani yake chichitika ndi chani, akuti ndi nsomba zija za mchelekale zochedwa bagayawo. Bagayawo ndi amene abweretsa mpungopungo kuti munthu mmodzi afike poluza moyo komanso nyumba kufika pochedwa, ziweto zosiyanasiyana kuonongeka pamudzi. Ndiye tili ku nyumba kwa Anyakwa watifuna ticheze nawo ziwiri zitatu iwo atatifotokozera kuti chachitika ndi chani. Koma mwina mukhoza kudabwa kuti ndili ndi pepala m'manjamu imene ndithu ndi pepala imene akufotokoza kuti yachoka ku polisi. Mmodzinso mwa anthu okhala m'mudzi muno wakasuma kusumira Anyakwa amenewa kuti afunika kuti mawa katheke kabwino akaonekere ku polisi akayankhe mulandu. Chonsecho iwowa ndi amene akulera mbumba kuyang'anira anthu m'mudzi muno. Ndetife kuti iwowa ala kwa chiyani, ali limodzi ndi mwana wawo pambali, komanso kumbali kwinakunso kuli akazi wawo, kwinakunso tikuona wana ndithu ti adzukulu atifotokozera ziwiri zitatu kuti chachitika ndi chani. Munthu wankulu tathokozatu tili mundera lanu palanso sinamali yakuyenderanitu, muli bwanji? Ndili bwino ni muli bwanji? Iya chili bwinonso kwambiri. Zikomo kwambiri. Ife tathokoza malingana ndi mmene mwatilandilira m'mudzi mwanu muno. Zikomo kwambiri. Tikungoti Binga boma laling'ono la Domwe, komabe m'mudzi makhala waukulu ndi malimana osiyanasiyana. Lino amati limana lanji? Mangozo. Limana la Mangozo? Zikomo kwambiri. Limana lake ndi Mangozo. Chabwino. Eya. Kusonyeza kuti Binga ndi wankulu mulipo azitsogoleri osiyanasiyana. Zona zake. Nkhani imene ife talandilayi ndi yokhudza dera lanu la Mangozo. Yokhudzana ndine Mangozo. Chabwino. Ya. Tifotokozereni chimene chachitika ndi chani kuno ku dera la Mangozo, lokalidade ya Binga, boma laling'ono la Domwe, chigawo chino cha Ngoni. Zikomo kwambiri. Ineyo dzana nali chikhalireni opandaso kuganiza zina zili zonse kuti kwapena kuchitika chani. Koma taya madzulo 7 o'clock ndadzona achikana awiri bwero dzandipeza pakhonde apo. Akuti kwathuku kunsiku mwana amatichidza amamenyana ndi anzake, ndi ameneyo amubaya akutuluka magazi kwambiri. Ndiye pakali pano tamanga kale ngolo awapita kale kuti kuchipatala. Ndenuyo kodi kwabwino musakesake wena amene mbumba yake amene kapeti ndi familia yake yaiyeyo. Ndiye ndeti ndakwanisa kutenga atsikana awiri kulenda nawo kukafika nawo polisi kamba kufotokozera atsikana awa ndi amene amathandizirana ndi ameneyo kupanga nkhondo chifukwa chachani cha Nyamata amene aphedwayo. Chiyambi chake akuti nchiyani, iwo kabanja kameneko anaphika anatsuka bijana katilina kuti anakagula baka yawo. Ndiye mkutsukatsuka ananika palenga. Ndiye pamene pachapo wana awiri atatu amadyeserapo ng'ombe pafupi ndi manyumba amenewo. Ndiye pamene zichitika zimenezo nkupezeka kuti atabwera anu akaja kumazati ana awawa tibera bakayo wathu. Ndiye mwana amene ophedwayo anali kumunda ndi bambo ake nthawi madzulo, kumunda ako amati kubwayira. Ndiye kubwayira kumeneko mwana uja atasiyana bambo ake udzafika kunyumbako. Tsono anu mbumba zimene zinali pamene pamati wajira bakawaja ndi anakafika kumene kwa mwana ameneyo kwa makolo ake amene amati wanjira bakayo kuti. Ndipo kamba kufunsana kuti izi ndizi basi mwana uja pomakana kuti ine ndichokera kumtedza. Ndesi zinateki kanzake amene amatichidzayo basi mkambo menyana naye nkutenga mpeni kumbaya amba kusipo dzadukira uku basi mwana mosamapita kuchipatala mwana uja kukafa. Ine nkhani imene ndakafika ku polisi kwafotokozera apolisi sakuti statement imeneyi vanadzalembesa kale inunso mwateremu mwakhala mboni. Ndiye mawa mubwere naye uje numero yathu zikafuta kumudziko mutimbire. Chitsa ameneyo angakhale wadzakatsengati kukuganizira kapena misinkho yake angafanane ndi Anyamata amene tikuwaonako. Awache wankulu adakwatira ali ndi mwanaso. Chitsayo ndi wankulu okwatira aliso ndi mwanaso amene wapanga chipongwe chobaya mwana uyu amene amuganizira kuti ndi amene wapangitsa kuti baka yawo asowe, amene anayanikidwa. Nkhani imeneyo ndi imeneyoni. Chabwino. Ndiye ine ntatero basino ine ndadzafika kuno kudzapezana mbambo ake amwana amene omwalirayo. Nkwafotokozera kuti monga ku polisi kuja afotokozera kuti ababa timange bata china chilichonse kuti ngozi athu
chiyotse bwino bwino koma sizinatero yani panali chipwirikiti chipwirikiti chinakhala motani ndiyambana naye ndiyambana mendule bwera nthawi ya usiku nthawi imene inali tempo ya ujeni nopeora ya usiku 9 koloko za chabwino ndiyeva nthawi imeneyo basi mpaka natafikitsana mpaka nakusha mkwita na kwawo monga kubwayira zinyakwawa ndiwena mamulumuzana kumeneko mkukalizana pasi kukambana nawo ashafaloka lidadenso atabwera buli mmamawa kukambana kali imeneyo koma munoko mwenayo wakanitsisa chitulini mali anga wasinga chotse tikayikatika pa nyumba pomwe pano ndefe tuta kweninga zimatero ife zimene mufunazo ife tikonza zimenezo ndakuti ine ndifuna mwanonga ayi poti ndapangana naye kuti ineyo nkadzati ndamwalira iye adzandiguliye bokosi la vanishi ndenso ndamupangana kuti ukadzambe weyo kufa nzoguliye bokosi la vanishi ndenu nde mwanaye enuyo siwanu mwanaye ngwanga pakwapolisi atabwera pano ndibe nenso ntchito mpakunokono bobo indutaye misatero polisi ndenu basi inogulula kwawo nkufuna nokundiukira kwambiri nokundibwera pafupi akuti akuti nye basi inoti nkupenya kwa wayo ino muphedwa chifukwa chani inene sindizidziwayi ndempaka ndadzadina kuthawa kuchoka kumene koko dzafika ndizapita apapo ulendo pita polisi ndakathawa polisiko nkafotokozeraso khani imeneyi ndiya polisi andiuzonayi kuti iwe pita kunyumbako zikakachitika chine chilichonse utiuze fitibwera khani imene achitika dzulo ndimene ndadzapita mukumana ndasafakudada kuti inanya kwa kakhaleni ndazakhala kunyumba kuno ngozi sinonene nawo kuyika mawake ndi amene mzukulu kwambiri pambopo kuti ngozi imene simunonene nawo kuyika mwambotu ndi kuti waliridwa kwawo pangano chipongwe tsapano malingana ndi imene mwafotokozera kuti akana kupitsa kwawo ayi ndimala kuli nyumba yawo pamene bwayo alilirano nyumba imene yobaya munthuyo alilira munthu amene wabayayo ndimene alilira ndima nyumba pamene nimuona kuti manyumbapo watentha pamene popono kuti ndozizayambika nokutenthekano nyumbazo zinakhala bwanji chifano chokuyanso akubanjawo kapenano anthu enanso okuya mwina okhatikizana ndi amudzi ngakubanjako onse akubwerawo mangoti kuyika kwa maliloko basina nkutani mangoteromo basi nkamba nkakutentano nyumbazo atanguyika maliro kenaka basi akutuluka mmandamo basina anthu aja kuyamba utentha nyumbazo zonse batentha kulibeso nyumba yomwe ambo kuti zinthu zonse mmanyumba mwa munthu aliyense moti zinakhala bwanji tine choyamba asanafike potentha manyumba ayamba kurani pamborutsa zinthu zonse mmanyumba muli monse zitse kuwaza kupititsa kwa anthu amene amaphikira ndataterono nthawi imene akumanda akufika akuchotsa maliro waja aliyense no basi nkumarani wamboyetsa no manyumba wajano achikomanda kujano pamene nowosa akaphikira kuti akaphikira no kunyumba kwa munthu otaniyo ophedwayo kusonyeza kuti kumene kuti zinthu zambiri zaonongekanso palibenso chitsalo kwako chilichonse nyemba zizosala atenga mpakosikwatira kurani adikire kudzagwira nkhuku zonse apita nazo kugwira zonse nkhuku palibenso yomwe tsala chilichonse chimene chinali nyumbamo chilichonse atenda zina zonse arasaaandrama chine chilichonse nyumbamo atani watenga chifukwa chokuya kuchwa mtima koma timauza kuna kuti ngati zikachitika chonchi kwabwino ndiwo amanena kuti ati neyo nochimendu akuti ndipite polisipo tipite nawo gulu ati tikatitsisirera zamupheso nkhani yayikulu imene amaona ngati kulanya kwa mwalako njodina kuti mupite ku polisi mukatuluse uyuyo amene obayayo abwerenso kumudzi kuno anthu no basa agwire nayo ntchito amudzi ndene zimene zo polisi nazione akomala mfuso ndene zimene ochipakana nkuna ndapita no polisi alinya kwa uyiwondera amanine kwa amati yatawa neo kwa mene njale napo njofuna kufika mene amambeso kuletsa zandali alowetsa kumene moti kupanda kuthawa lino bwezi muli tembo koma mutafusa kunali yase mudzi muno ngakhala sefaloka ligati akozokujani iwo amene sindana ndizimene saikula ine mpakana ndafika kuzoka ine uzoone ndifona na polisi ndalikakhala mene koko banja ilili limene luganizilwa kuti lapha munthu lili kuti pano kupatula nyama lake mochita kubaya yali kuyenda limanja mwa polisi wena awono chabwino apamunga achibale ali kuti pano achibale wawo athawa kapena alawo kuli bali yense athawa unokapa banja abono wose athawa yense munthu palibe kufika tikangona basi tikangona zinyumba zochedwazo basi kuli bali yense chabwino moyo wanu uli bwanji kuno pano chitetezo chilimotani kwenu anyama ine chitetezo changa choli pakali panopa sikamene ndamandai chifukwa wanse mudzi muno akhangata ndizinga
munene kuti ndaleka munene kuti ndayima lokhalo mbodza ndi lero ndinewo mwaleka uleka leroli mpaka mdzaka zonse za moyo wanu simudzagwiranso ino mukuwapangira ruba kwanu ndabambo ifewo bwezi titasauka ndifewo lero lino lomaliza sadzagwiranso awawa apatsa wina arani aitana wanthu mudzi wonse akoze tsiku lisafike la sabata apangenso nkhana awauze kuti ine ndatene munthaleka mubaganize munthu uli arani amuyike lowa kuti munthu adzabwere kunokona adzasoma mulandu wake tidzaikhala ndine mesa unyako umashokera kutondo kodi ndengati kutondo adasankha kunakhoza okhala madalawa ngokugwano nditi unyako umashokera patondo babanje wakogwanga mekebera mai wanga umenigwirako ndeno anthu chifukwadzulo amene kuti tigawine ndeno ndutine ndisiye alikene wina amene akufunayo ndituda kungwa wazi chifukwa cha bana mpaka wana lochita ukhala oshuka bwanji wadalama zindayi ngafukiro anakangula kudomwe anakangula sekondo ndimene pengisa kungo mene udeti chikalata chafikira manja mwandani chikalata chachoka ku polisi chikalata chijadzapese anapetsera nyamaro pamusiku akuyankulanso mama amene mama kuti chikalata chafika motani chitipeza kumpano momwatijasimamu ndeno nyamarayo no ndakuti atinandipasira komwe kudomwe ali waukoko kumene motetezekaliawo lembesa ndamene ukalembesaya limene alembesani yakunyumba kumene zawo chidwako ndi amene akasuma no ku polisi kusumira no amuna nuwanyakwa wawo tikutengereni kunyumba kumene kochita zinyumbako tingokuonetsana kuti zinyumba zakubwa chonchi mwenaso ngati ungakhale kotheka kupeza mabodzi kumeneko tikwanisana kucheza naye koma nkhani yayikulu imene mwamva ija ndiyokhudzana ndi baka yawo wasowa pamene anayanika akuganizira kuti ndi mwana chifukwa choti anali ndi ziweto amadyetsera munthu chekufika pamenepo zimene zandisa mpaka nanyakwawa kufika pothawa kutola manja polisi ndemulimba mtima abambo wanu ndipo asiye alekerepo nyakwawa mwana wundi monena ndimuyo asiye wena atagwira kwata dzesiona ngati zili kwawo wina atamayi kule zimene zingatanga zipo mwauvomereza zimene zati musiya koma noludinga tekunachitira milandu yambiri fangati mofika pofuna kulunyakotse milandu munadzakukulani milandu imene mukondochuluka mudzi muno ndi anji kapena yophanaphana zikumachitika sondela lino ladinga zona zidachitika sombai mudzi muno pomwepa nyumba iyi tikuonako mai alapa mwana wake kitira lapa mwana wake chidachita njani kani yake nesinge chekuti alipo ndiye ndadzambona atadzambisonozo amai alapa mwana wawo ndiye adathawa ndiye padakhala ligezi kufuza inkata mpaka kufuza mpaka pita kuchipomozi kukamkwira bwena yeku ndezepere nawo polisi kwalukula manyama awo polisi anakati chapa kubwera ukanditaya bandi penyumbako mwina nduthenga wanje anyakwa amene mungathe kufotokozera anthu adera lanu kuti mwina nchilibwe ngati umene ukamachitika sibwino mwina kuthamanga kupangana zowawa pafunika kumakhala pasi kukambirana kupeza banja kulakula mudzi muno uthenga wapadera umene mukhoza kufotokozera anthu onse amene akuti sata kutchana ine ndikufotokoza motere monga nyakwava mfunde imene ili nkali mwa mudzi muno fuanthu wake imene akuchitika tikunkhalika ngati anthu adazikulira muti koma chachikulu chimene imafunika ndi bata kumverana kumvetsetsa wina akankhula wina agonje chifukwa ngati wina atapanda kugonja pamene pajapo ndiye kuti mpwirikiti kumakhalapo kapena udakalipo koma chimene chimafunikira ngati nenda kutana ndi nzanga ndigonje neyo ndichione kuti chimene ndichita ndiwa ivi masopa nzangati koma ngati ine nkalimbika nzango chakalimbika mpaka na kulimbika wake mpaka na chimafika pophana ngati mmezi uchitikirapo fuka wina sakugonja koma mkati mwa mudzi mumafuna kugonja kumvetserana chinechi chonse ngati mkati mwa banja mutapanda kumvetserana ndiye kuti makhala mapokoso chifukwa chake ndikufotokoza zimenezi mfunde amene ndikunena pano iyi muombe nenya kwa Armand Ephraim wamkati mwa mudzi pangozi kuchokera lero lino pachita imene ndikuti amene anena dzulo fuka wonse anyamata anonena kuti tisankha wina ndiye pakati panopo ndikuvomereza kuti ndithuti ansankhe ineyo ndipumule makhala zakatsingani ndamba ndatsamunda ndipira mpaka simujendera dzachita barabaradi kadzamba taimaso tathokozanya kwa kumapeto dzina lija Armando Ephraim mama akazi wanyakwa dzina ndi ndani Ernata Lazaro mwana wanyakwa wa dzina ndi ndani ine Armando mwana una barabara wa
mwana wana 6 mulipo wana 6 nonse kapena mulipo angati mulipo 7 iya tatukonza kwambiri tatete kutengereni kumene kochidwa zinyumbazi pa video imene titakakuonetsani kuti manyumba amene washomotani Okay. ziko kwenye kwa kile